¿Tu equipo necesita reparación? Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Bienvenidos a este tutorial donde aprenderemos a realizar el mantenimiento interno de la laptop HP 15EQ 1040NS. Este proceso es esencial para prolongar la vida útil de tu dispositivo y asegurar su rendimiento óptimo. Comencemos con las herramientas necesarias. Para este mantenimiento necesitarás un destornillador Phillips de tamaño 00, una espátula de plástico para evitar dañar la carcasa y un cepillo suave para la limpieza. También es recomendable tener a mano un paño de microfibra y aire comprimido para eliminar el polvo acumulado. Primero, asegúrate de que la laptop esté apagada y desconectada de la corriente. Retira la batería si es extraíble. Esto es crucial para evitar cualquier cortocircuito durante el proceso. Si no estás seguro de cómo hacerlo, recuerda que ofrecemos un diagnóstico profesional sin compromiso para ayudarte. Ahora, localiza los tornillos en la parte inferior de la laptop. Generalmente hay entre 8 y 12 tornillos que debes quitar. Utiliza el destornillador Phillips y aplica una fuerza moderada. No es necesario apretar demasiado, ya que podrías dañar la rosca. Coloca los tornillos en un recipiente para no perderlos. Una vez que hayas retirado todos los tornillos, utiliza la espátula de plástico para hacer palanca suavemente en los bordes de la carcasa. Hazlo con cuidado para no romper las pestañas de sujeción. Si sientes resistencia, revisa si hay algún tornillo que no hayas retirado. Una vez abierta, verás el interior de la laptop, donde se encuentran el ventilador, el disipador de calor y la memoria RAM. Es momento de limpiar el ventilador y el disipador de calor. Utiliza el aire comprimido para soplar el polvo acumulado. Mantén la lata en posición vertical y a una distancia de unos 15 centímetros para evitar la condensación. Este paso es crucial para evitar el sobrecalentamiento del equipo. Si ves que esto es muy complejo, recuerda que ofrecemos recogida y entrega en tu domicilio, así como un presupuesto antes de reparar. Ahora revisa la memoria RAM. Si deseas mejorar el rendimiento, puedes considerar actualizarla. Para retirarla, presiona los clips a los lados y sácala con cuidado. Limpia los contactos dorados con un paño de microfibra. Si decides no hacer cambios, asegúrate de volver a colocarla correctamente. Antes de cerrar la laptop, es recomendable aplicar un poco de pasta térmica en el procesador si ha pasado mucho tiempo desde la última aplicación. Esto ayudará a mejorar la transferencia de calor. Aplica una pequeña cantidad, del tamaño de un grano de arroz, y extiéndela uniformemente con una tarjeta de plástico. Finalmente, vuelve a colocar la carcasa, asegurándote de que todas las pestañas encajen correctamente. Atornilla de nuevo todos los tornillos, comenzando por el centro y luego hacia los bordes, aplicando una fuerza moderada. Recuerda que no es necesario apretar demasiado. Una vez que todo esté en su lugar, vuelve a colocar la batería y enciende la laptop. Escucha si el ventilador funciona correctamente y verifica que no haya ruidos extraños. Si todo está en orden, felicitaciones. Has realizado con éxito el mantenimiento interno de tu HP 15EQ 1040NS. Recuerda que el mantenimiento regular es: ¿tu equipo necesita reparación? Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción.